Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di Cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am Llew yn colli ei pyjamas, neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda Cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di Cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Roedd na gyffro mawr yn hir anifeiliad. Roedd hi'n amser am wyliau haf blynyddol y criw. Roedden nhw ar fin teithio I dŷ Bobi Broga am 8 nos o hwyl asbri. Roedd Bobi yn byw mewn llecyn braf dros ben, ac roedd ganddo bwll bach a chwch yn y pwll. Felly roedd y criw yn edrych ymlaen yn arw at gael padlo yn y pwll a hwylio yn y cwch am 8 nos gyfan. Rhythrodd pawb fan hyn a fan draw yn stwffio'u cysys yn llawn pethau sydd ei hangen I fynd ar wyliau. Ydy 7 gwisg nofio yn ddigon? Un ar gyfer bob diwrnod, gwaeddodd Jangle o'i ystafell wely, wrth unrhyw un oedd yn gryndo, ond chafodd i'r un ateb. Os rhywun wedi gweld fy mrwstanedd I, bloediodd plwmp o'r ystafell molchi, mae wedi diflannu. Chafodd plwmp drian ddim ateb chwaith. Chwilio am sbectol haul mewn panig oedd triog, tra roedd Llew a Bolgi yn paratoi brechdannau i'r criw ei bwyta ar y daith I dŷ Bobi. Yng nghanol yr holl helbyl a halibalw, canodd ffôn y tŷ. Ath Cyw i'r lolfa I wateb yn sionc, gyda deryn yn hedfan yn hapus y tu ôl iddi. Bore da, tir anifeilied, Cyw yn siarad. Yn sydyn, gwelodd deryn y lliw a'r wen yn diflannu'n llwyr o wyneb Cyw. Beth ar y ddaear sydd wedi digwydd, meddyliodd deryn. Mae'n amlwg bod Cyw drian wedi cael newyddion annisgwyl o rhyw fath. Ymhen hir a hwyr, rhoddodd Cyw'r ffôn I lawr yn araf. Anadlodd yn ddofn cyn gofyn I deryn fynd I nôl gweddill y criw. Brysiodd pawb i'r lolfa mewn penbleth I gael gwybod beth oedd wedi digwydd. Wel, Gryw, meddai Cyw mewn llais crynedig, mae gen I newyddion drwg. Newyddion drwg iawn. Yn anffodus. Dydyn ni ddim yn mynd ar ein gwyliau I dŷ Bobi. Mae e wedi neidio'n rhy uchel ac wedi brifoen o'i goesau. O, dechreuodd pawb o'ch neidio a siarad dros ei gilydd. O, Trian a Bobi, o, di'n iawn? Tawelwch am eiliad I mi gael esbonio, meddai Cyw yn garedig. Mae Bobi yn iawn, ond mae'n rhaid iddo gael amser I wella ac ymlacio. Felly, bydd rhaid I ni aildrefnu ein gwyliau. Roedd pawb yn falch iawn bod Bobi Drian yn teimlo'n weddol, ond wrth reswm. Roedden nhw'n siomedig nad oedden nhw yn mynd ar ei gwyliau y diwrnod hwnnw. Ath y criw ati I greu cerdyn brysio wella hyfryd a lliwgar i'w ffrind, gan obeithio y byddai derbyn sypreis bach yn y post yn codi I galon. Ond beth roedden nhw'n mynd I wneud nesaf? Yn sydyn, cafodd Cyw syniad. Syniad da, syniad gwych, syniad anhygoel. Os na allwn ni fynd ar ein gwyliau, beth am ddod ar gwyliau ato ni? Meddai'n llawn cyffro. Be ti'n feddwl, Cyw? Gofynodd Llew gan grafu I fwng. Wel,
Mae'r haul yn tywynu y myd cyw, felly beth am i ni gael gwyliau yn yr ardd, meddai cyw. Roedd pawb yn cytuno bod hwn yn syniad penny gamp, felly dechreuodd cyw roi tasg i bob un o'r anifeiliaid. Ath deryn i lenwi'r pwll padlo gyda'r biben ddŵr gan ddefnyddio ei ffug, a llew ati i lenwi'r twba tywod, tra bod plwmp o triog yn estyn y pwll peli a'r cadeiriau haul mas o'r shed. Tasg bolgi oedd creu cocktails gan ddefnyddio sydd oren a sydd afal a rhoi ymbarel fach lliwgar ym mhob un. Ath Jungle i estyn eli haul a gwneud yn siŵr bod pawb yn ei roi ar ei croen. A dyna ni, roedd popeth yn barod. A weddwch chi beth? Wel, cafodd pawb amser wrth ei bodd ar ei gwyliau. Ac fewn ychydig wythnosau, roedd Bobby wedi gwella ddigon i allu croesawu ei ffrindiau draw i'w gartref. A chafodd pawb amser gwych bryd hynny hefyd. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori bach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Nos da o fyd cyw.